Hnub no yog ib hnub zoo uas koj ua txiv koj txawm xam txog ntawm peb cov me tub me nyuam, peb cov tub cov nyab, peb cov yawm yij, peb cov muam sawv daws, koj txawm npaj tau ib lub rooj yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb, rau lub rooj noj rooj haus, lub rooj txawj rooj ntse, rooj nom rooj tswv, thiab lub rooj zoo siab heev tias koj txawm hlub peb, tseem niam tsis nrog peb nyob los koj yeej ua foom taub foom hau hais peb cov me tub me nyuam tsis pub kom peb raug plaub raug ntug, ntsib kev phem kev tsis zoo, es koj txawm hais tau lus nyiaj lus kub, lus qhuab lus qhia, lus txawj lus ntse rau peb. Muaj tub yuav khaws ntsoov koj cov lus rau hauv nruab siab coj mus kawm, coj mus qhuab mus qhia kuv tej me tub me nyuam kom hais tias lawv muaj ib tug yawg uas yog ib tug yawg siab loj siab dav, ua ib leej txiv siab zoo, es nws yeej hlub nws cov me nyuam tshaj plaws. Dab tsi no los nws yeej xav pub qhov qab rau peb noj xwb. Ua tsaug ntau rau koj nawb kuv txiv, ua tsaug rau koj txoj kev hlub. Zoo siab tshaj plaws tias tiam no kuv yog koj ib leej tub, kuv txiv, yog ib leej txiv zoo tshaj plaws rau ntawm peb sawv daws. Ua tsaug ntau rau koj txoj kev hlub na kuv txiv na. Nyob ntuj ua tsaug na, uas koj yog peb puj nyaj, koj tseem tuaj nrog kuv txiv txhawb koob txhawb hmoov rau peb cov me nyuam sawv daws. Ua tsaug rau koj cov lus zoo, koj cov lus qhuab lus qhia rau peb na. Zoo siab plaws na, ua tsaug ntau. Yug tau nej ces ua kom tas lub siab xav, yog ua tsis tau li ntawd los mus qab tu siab thiab xwb. Ua li cas, zoo siab tshaj plaws txiv nyob ntuj. Ua tsaug txiv koj tseem pub mov rau peb noj thiab koj yog ib tug txiv zoo koj tseem txhawb koob txhawb hmoov rau peb, peb koj hais ib los peb tau ib puas los peb ua tub nyab peb thaum yog peb tseem ua tsis zoo los koj thov zam txim rau peb, peb tseem ua ces peb tseem kawm koj qhia qhia peb ces kom peb tseem muaj zoo ntxiv thiab ua tsaug koj tseem hlub peb koj ib tug txiv zoo. Xav nyuaj siab xav kom nej sib hlub sib pab kom zoo zoo thiaj li ua li cas los ua kom tau li lub siab xav los twb tsis tau li ntawd los nej cov me nyuam txhob tu siab, txhob xav tau tias cas peb tau txiv yawg yuav tsis hlub no los txhob xav li ntawd. Kuv tsis zoo li tej txiv es yuav tias yuav tsis hlub tej tub tej nyab, tej tub tej nyab puav leej yog yus me tub me nyuam, kuv hlub tau li yus hlub, rau qhov thaum yus hlub tsis tau ces yus twb tsis pom qab ua cas nyab. Ua tsaug nyab nrog koj tseem, koj hais peb thiab koj yog peb tus nyab koj twb hlub peb, peb tsis muaj nyuam qhuav peb tseem tshuav koj. Ua tsaug rau koj cov lus. Tsis paub hais, ib los los yog txiaj, ob los los yog ntsig, txhawb nej tej me nyuam tej koob tej hmoov, nej noj qab nyob zoo.